Миниплӏырэ тӏокӏырэ плӏырэ Карат Today, Кфар-Камэ Рихьание и ТВ Channel ары. Сэ Айбек Нэпсэу шъукъесэгъэблагъэ Типщынаохэр зицӏэ программэр къэдгъэлъэгъонэу. Непэ ящэнэрэ пикым тыкъэсыгъ, къедгъэблэгъэнэу тыфай цӏэрыӏо пщынаоу тикъуаджэ дэсыгъэмэ ящыщэу Саусэр Ацумыжъ. Уимэфэшӏу, Саусэр, тэу щыт? Уимэфэшӏу, дэгъу, тхьауегъэпсэу, тэу щыт о? Дэгъу дэд. Саусэр, мыщ япэрэу къэсӏотэнэу сызыфэягъэр тӏэкӏу къадгъэшӏэнэу Саусэр зыхэтэр. Тафэдэу мы пщынэ ӏофым пыхьанэу къикӏыгъ, тхьапш уиныбжьэу зыкӏебгъэжьагъэр къытапӏомэ? Сэ унэу сыкъызикӏыгъэм япэр ары пщынэ илъыгъ. Пщынэр сятэ Сянэ ишы инысащэ къыхэкӏыгъэу пщынэ къащэфыгъэу, кӏо а уахътэм пщынэ бгъоттыгъэп, яни коим къэпкӏухьани зыгорэм иӏ яуни укӏори пщынэ къаӏыпхытыгъ. Джар сэ сипашъхьэ къифагъ. Илъэс чӏагъэ сэ, укӏалэу зыхъурэм пшӏогъэшӏэгъонэт яни лъэуж къыпышӏыкӏытэ, лъэу нахь къыпыкӏытэ. Лъэужми къэсыщтэу сежьагъ мы пщынэр чынахьыжъ еу слъэгъугъ. Ар чынахьыжъ зыгохэр къырегъаӏох, тхъэгъо кӏаеу Чынахьыжъи къэлъагъо. пщынэуагъа? Пщынэ нысащэмэ яхэтыгъэп, ащ ту унэм тӏэкӏу зыгохэр пышӏыкӏыщтыгъ джар. Лъэужми, джа пщынэр уфоным ыги ани сэ сыцӏыкӏунэ, сипкъи цӏыкӏунагъоба, илъэсипшӏ синыбжьыгъэр, мо тӏэкӏум тэсылъхьэри пщынэр лъакъоги зэхэсчэу мыщтэу сеущтыгъ. Оргым фэдэу. Джащтэу тшӏи сеущтыгъ. Щтэ оттэгъугъ, е мо кӏауи уикъеплъэхшъурэп, плъэгъутэп уцӏыкӏунагъоу. Коим нысащэхэр дэхъухьэу къежьагъэхэба, дэтыгъэх нысащэ. Тыкъыдэкӏэу тежьагъ, тэ кӏалэу нысащэмэ тахагъахьэщтыгъэп япэрэу. Иды къогъугом къоттыгъ, япэу къэкӏони афэдэ щыӏагъэп. Лъэужми тэ хэт итлъэгъуахэр Тӏалал пщынауэ ӏази дэтлъэгъуа, Зэкэрие пщынауэ ӏазэу, ахэр тапэ итыгъэх, Ибрахьим джащтэу дэтыгъэх. Яни таплъымэ, у щыдгъот хъут ущтут ӏазэу ошӏэба, танэсӏу, танэсӏу зышӏу, запэтшӏыжьэу теу, теу, цӏыкӏу тетхыхьагъ джа нысащэм. Кӏо япэрэ нысащэу тшӏыгъагъэ сэ 1993 сэры илъэсым зы лӏы горэм инысащэ тшӏыгъагъ сэ, япэрэ нысащэу тӏэкӏу тырэхъугъ ар тщыс тшӏошӏэу цӏыфхэр къызэхахьэх, зыгохэр рэхъух тшӏэрэп сэ рэхъурэ да сэ сыпщынаоу сыкъэкӏуагъэп нысащэм аштэу кӏэлэцӏыкӏу Гъогур, ахэр кӏалэхэм, гъогур. Кӏалэхэр кӏэлэцӏыкӏоу мыстыгъ. Кӏуажъумэ пшӏыкӏутфа, пшӏыкӏухыгъа синыб, афэдэ гор синыбжьыгъэ. Лъэужми пщынэ щылъ тигъусэхэмкӏэ ошӏэба, пщынэ къэсшти сео, сео цӏуи сежьагъ. Сшъхьэ къызысэӏэтым хъурай къэуцугъэх, Джэгур зыкъиухьазырыгъ, ӏэгутао. Рэхъурэ тшӏэрэп сэ. Тӏуани изгъэкъугъ. Хьи, джар залъэгъум, пщынау коим дыхьэзыдэ сеӏуагъ. Сэ а уахътэм Зэкэринаш ӏофыгом щыӏ, Тӏалал ӏофым щыӏ. Лъыхъу зэптхыщтыгъ, хэт къедгъэоты, хэт нэпэрэм фэдэу бгъот. Хъоюу щыӏагъэп ара? Джащтэу тинысащэхэр езгъэжьэгъагъэх. Ащ адэ мыщ ащ хэтэу зебгъэжьэм къэбыӏоу сэӏоти, илъэс пшӏы синыбжьэу кӏэзза, етӏуанэ пшӏыкӏутф. Мыщ зы ныбжьы горэ хэхыгъэу иӏа, джэгум укъиуцони, пщынэ сыкъеот къызэхэсщэт пӏонэу, ау егъэзын ӏофги къежьа, тафэдэу ар къэхъу. Ащтэу егъэзы ӏоф хэтыгъэп сэ сыкъызежьэм, джа къызэрэсӏотагъэм фэд, сыкъэтэджи пщынэ, пщынаом паплъэхэу къэн къызэмысым, уахътэкӏэ ракӏоу, пщынэ уеошъумэ еу. Щыӏагъэп ныбжьы уиӏи укъемыони хьайнапи ащтэу щыӏэп. Пщынэр ӏоф, ӏофэу януит хабзэм щыщ дахэу укъеохъумэ, Ащыгъум о ӏэнэ гъунэм насыпым укъырищагъ тӏони афэдэуи Ащтэу теплъынэу. пӏошъот. Сэри ащтэу нысащэ сыкъеотэп, угу есыукӏытэу гу сыубытыгъагъэп, сфалӏущтыгъ. Упэсэгъ къикӏмэ сытэпкӏэни сыкъеот. Кӏэпсэ цыпэ къэлъэгъуатэу тыкъэсыубытын сфэягъ. Ары. Щтэ пщынаоу итыгъэхэмэ санэсӏущтыгъ, ӏэзагъэх. Пщынэ зыоӏорэм Непэ непэкӏэ къытфэнэжьыгъэ тигущыӏэрэ тибзэгурэ пщынэ махъэмрэ. Адыгэ лъэу зыуигъэшӏэтэ мыррэ тибзэгурэ. Ары, пщынэ еорэр пщынэ къодыйгэ рэуцурэп. Орги еохэу сэшӏэ, пиано еохэуи сэшӏэ. Ащ тетэу мы фэдэ мэкъамэмэ уахэта, ау нэмыкӏрэ мэкъамэмэ уалъыӏэбагъэу щыӏа, ау. Сэ нысащэ пщынэкӏэ тикой ежьагъэу рэкӏуагъ. Пщынэ закъокӏэ ракӏоу, джащтэу ракӏоу зы си ныбжьэгъу горэм къызещэм, а уахътэм сэ къэсщэфыгъэ синтесайзер, орг. Джащ унэмкӏэ тэджэгуба, пщынэ тео, мысты, джар къыхэтэгъахьи, дахэу къэӏо, махъэхэр пэшӏыкӏых, бас къеты, зыгохэр къетых, нахь зэхэгъэ, пщынэ нахь игъэкъугъэу къэӏу сэӏо, хэсшӏыкӏыгъ сэ. Мафэ горэм ащтэу къызещэм сигъусэ кӏалэ есӏуагъ, мы хэтэгъахьи мыр тегъэпсӏуа лъэрыхъутэр, рэбэдзыщта. Ягу еӏугъэп, пытӏэтӏыкӏыжьыни пщынэ идгъэхъут. Тӏуанэкӏэ Ар бэрэ тэӏущтыгъэп, диски хъун, кассеты хъун, бу тэӏущтыгъэп. Тэӏущтыгъэп пхъэкӏычрэ барабан, пщынэ къыдэзыуху цӏыфхэр. Джары щыӏагъэ а уахътэм сэ зэсшӏэжьырэмкӏэ. Джар къызхэсэгъахьэм сэ нысащэм иапэрэ сыхьат плӏанэм тӏэкӏу мо яӏупшӏэхэр ӏуагъэкӏи къэплъагъэх. Къыстӏэтыкӏыжьыгъ. Ят нэкӏыхьатх а зы кӏалэм. Инысащэ сыхьат ныкъо идгъэкъудыигъ. Тӏэкӏу ащтыти птхыжьыгъ. Адрэ нысащэми джащтэу хэдгъахьи, ящэнэрэм тэщи органыр къэпхьытба яӏуагъ лъэӏужь. Къыкӏэупчӏэхэу кӏэрадзагъ. Къыкӏэупчӏэхэу ежьагъ. Джащ Закариерэ Дзэтафи, Закарие Нашрэ, илъэс тӏокӏрэ ирэ зэдеуагъ. Рэхьаныю хъун, мысту хъун, тызэгъусагъ джащтэу. Закарие сыригъусэм стхъэжьыщта, Закарие пщынэофэм сыригъус, хьатыр есхыу. Щта ежьри къыситыу щтыгъ, зыгорэ епӏуагъ, уеупчӏыгъ, сэгъашӏ. Псэу къыпысхыгъ бу, Тӏалали къыпысхыгъ. Джащтэу Упэкӏэрэплъэу къырикӏуагъ. Мы пщынэм ехъурэу нэмыкӏырэ горэм ӏашэ горэм утэӏагъэу щыта, гитарэу хъун, мысту хъун. Ауды сео, гармоникэ сео, гитар сео, пщынэ сео, синтесайзер сео, пиано сео. Зыгорэм махъэ пышӏыкӏэу къахьи къыпфезгъэӏот узфае. Тэлъэ ар къызхэкӏырэр зыгорэм мэхъэ цӏыкӏу къызпыӏукӏырэм, умэхъэ цӏыкӏур мыщтэу мыдэ къызгорэ ебгъэгъусэмэ орэдэу къикӏыт пӏонэу уфежьэ. Уфежьи, джащ спэхьэ инатэу сэшӏи къесэгъэкӏи. Ащ фэдэхэу дэгъоу зэпэбдэхэмэ, ащи къысиӏон лъэкӏыт, дахэуи дэгъоуи мэкъамэхэу къыкӏэбэхи зэпэбэдэх. Сэ зэпыздагъ блы горэ. О уехэу утхыгъэх мэкъамэхэр? Сэ сытхыгъэх. Кӏо, сэӏужьыгъэх кӏалэхэри бэрэ къеоу сытхъэжьыгъ. О птхыгъэу зыгорэ къызеожьэу хэкужъым къыщеохэу сэӏуагъ, сэ сытхыгъэ горэм сытхъэжьыгъ. Щтэ пщынэо ӏэзэфохэу хэкужъым исхэр сэ сытхыгъэм къеохэмэ тхъагъоба? Тхъагъо. Тикойги къеохэмэ тхъагъоба? Отхъэжьы, джащ укъыдещае тӏэкӏу, яни сикӏас, джащтэу зэхэзгъэуцу сымыстымэ. Афэдэмэ утхыгъэмэ ащыщ горэм укъытфеуи къытэбгъэӏомэ, тигопэ тэри рэӏыгъэу хъун, тэри къэтшӏэжьыгъэу хъун. Ар къызэрикӏыгъэ иапэрэ орэдэ стхытэр зы кӏалэ горэ Рыхьаныем дэсэу къакӏорэ тхьамафэм нысащэм сыкъакӏо зы орэд горэ къысфэшӏи ыӏуагъ, къысфыталъхьи ыӏуагъ, гъэшӏэгъон горэ тшӏэтэ ыӏуагъ. Угу емыӏомэ сӏуагъ пфэстхырэ. Сигу емыӏомэ къысхэпшӏыкӏыт сиугикӏэгэ ыӏуагъ. Ары, ары. Тӏуанэкӏэ дэгъу сӏуи, зыгорэ сытхи, бэс дэгъу зыхъурэми пхэшӏыкӏыта сӏуагъ, еплъ ыӏуагъ. Ешъутыс фэстхи зыгорэ къехыгъ. Къызехым Закарий сӏуагъ, Закарий наш къысиӏосэба, къэуцуг сӏуагъ, сыкъеот сэ зыгорэм, ущ ешъутыс зыгорэ зэдэтштагъи арэу сӏуагъ. Тэжьми къытахьи, къэуги ежьагъ. Къызэрикӏыу зыкъигъэбэгу зысэлъэгъум сыкъеу ошӏэба, пщынэ дахэу зыхъурэм укъызэхищыни нахь укъегъэуги. Джащтэу къызэхъум Угу къырэхьатыжьыгъ. Сытхыгъэ дахэ сӏуагъ. Ажъгъэмэ къакӏо фаемэ, еплъырэми тӏэкӏу ягу къызэхедгъэщыт, къапщти упщынэ джащ укъытфеомэ. Етӏуанэ Айбек мыщ сыкъызеотэр мэкъамэр плӏы угощыгъагъ. Плӏы угощыгъэу къеонэу щыт къашъо къыдэшъоу зыхъурэм диштэнэу. Плӏы угощыгъэба узэрэгуитхэ. Сэ нахь тӏэкӏу мыстэу тшӏи нахь тхьаӏумэм къызэриубытырэ дэхэкӏаеу сэӏуи вальс утшӏыгъ. Щы сыгощи зыгорэ ащ укъикӏэу къедэӏумэ къысэпӏотэжьын ори дэхагъэмэ. Дэгъу шъыпкъэ. Шъыпкъэ къэсӏонмэ, сау плӏыр шыу пшӏэпӏуагъ вальс хэбгъэхьагъ, ау сэ ситхьакӏумэ къиубытыгъэр адыгэ пщынэр Нахь ипэ модернизацие къыхахьи дахэу мэкъэмакӏэ къыкӏэкӏыгъэу дахэу къэӏуагъ. Сэ сигу рихьагъ шъыпкъэм. Ежь щы угощыгъэри, плӏы угощыгъэри, укъыдэугынымкӏэ зэтах нахь зыгорэ, оӏунымкӏэ нахь дахэр оӏугъэкӏи зи хэлъэп. Мыри дахэ, мыри дахэ. Зыкӏотэм ушты икӏас, укъеоны хъумэ нэпкӏырэ, ууакӏэ укъеот нэпкӏырэ, угощтых нэпкӏырэ. Дахэу къэӏу ар. Нэпкӏырэ къашъохэри аштыгэ вальсу тшӏыхи, дэхэ цӏыкӏу къэӏух тхъагъо уедэӏуным. Мыр е къоджэ цӏыкӏоу тызэсымкӏэ упщынау, пщынэ зыпӏорэм япэ дэдэу шъхьэм къыридзэрэр укӏони джэгум укъыщеот, джэгу къэпшӏынэ. Ау шъхьэкӏэ зырызхэр къыдэкӏыгъэх пщынаохэ ансамблхэмэ, группмэ яригъусэхэу яхахьэхэу. Уфаемэ о ти ансамбль Типсэм ухэлэжьыхьагъ, пщынаоу ухэтыгъ, ори рипщынаор, ау ӏофэу щыпшӏэрэ тӏэкӏу къэтфэпӏуатэмэ. Ар тэщтэу къежьагъ сэ сэ нысащэм, нысащэ пщынаоу сэ коим сыдэсыгъ. Япэрэ ары сэмпакӏэрэ сэмэгуӏэр бас хэсыгъэлажьэщтыгъэп. Штэ нысащэмкӏэ оӏурэп къэлажьэрэри, моугэ микрофон ӏутэу зыхъурэм оӏужьрэп, джащтэу пхъатэ фэпхьырэп. Штэ мыдэги зыгорэ ӏут, махъэ бэ пышӏыкӏырэр мыгэ. Ансамблым сыкъызэкӏом, къыслъыкӏохи, укъыхахьэмэ тигопэ теӏуагъ кӏалэхэр зэр еджэ, зэр ӏофы щыӏ. Къэлэбалыкъ тхэт иӏуагъ, дгъотырэп иӏуагъ. Дэгъу сӏуагъ сэ сыдэс къэкӏот. Тӏыси сеуи, сэӏорэ тӏэкӏу гъушъэ. Щэкӏэ зыгорэ щтэн сащыхъумэ, зыгорэхэр оӏу. Джэгу щыӏ, агу къытаох. Баскэ хэт, орге къуигъо зыгорэхэр. Яжъгъом сэ кӏалэу хэтхэр, ащ сэ нахь кӏэхэр фэӏазэхэр дэсхэу сапэкӏэрэплъэу зэзгъэшӏэжьыгъэх сэри. Яштыгэ къежьи, илъэс илъэсиблырэ хъугъи, илъэсиблым блэкӏыгъэу сыхэт яни, яштэу ансамблым такъыдеу яштэу. Ансамблэри кӏо къызэрэсыгурыӏомкӏэ макӏэп къигъэлъэгъуагъэр. Мы къэралыгъоу тызисым изакъоп джэгухэр къызщагъэлъэгъуагъэхэри. Ахэмэ яблэкӏыгъуи тӏэкӏу зэхэсхыгъ. Шъуикӏи нэмыкӏырэ хымэ лъэпкъымэ ядэжь къыщыжъугъэлъэгъуагъэхэуи шъуиджэгу шъуиӏэхэр. Ахэмэ тари анахьэу угу зэрихьагъэ, ау тафэд уикӏни нэмыкӏырэ къэралыгъом кӏони, хымэ лъэпкъымэ уахэхьани къафэбгъэлъэгъонэ культурэр ямылъэгъухэу егъашӏэм тхъэгъуагъэу, ау угу къызиӏэтынэу хэлъхэр. Ти ансамбль ялъэгъугъ Ютуб хъун, зыгорэ хъун залъэгъугъ, лъэужми зыгорэхэр къаӏохи Чехием тыкӏуагъ. Чехием зэкӏом ялъэгъурэ яшӏагъэп слъэужы. Яни фэдэ гъэшӏэгъонэу тиуикӏэ тэ тыдэ ущыӏэми къыхэщы зэпсэу. Адрэ купэ хорэрэ зэфэдэх кӏыпкӏынхэр, Зэтэшӏыкӏыгъэх. Зэрэчэхэрэ зэблэхъу нахь ау лъакъоге тэ тилъакъоге къэтэгъэлъагъо тилӏыгъэ. Зэкӏом Чехием кӏо тэ зышӏу тхъэжьыгъэх, икӏалэхэр тхъэжьыгъэх. Зышӏу яшӏогъэшӏэгъоныгъ. Къатшӏэрэр яшӏогъэшӏэгъоныгъ нэмыкӏ яни тэшъу къэкӏи лъэуи шъо фэдэ тлъэгъоп яӏэу яштэу. А Чехием изакъуа шъуздэкӏуагъэр шъхьакӏэрэ? Хунгариеми тыкӏогъагъ. Ащи тхъэтыгъ мэфэ пшӏыкӏутӏо, удырэми мэфэ пшӏыкӏутӏо. Дэхэкӏэ ягъэпсэу тхъэгъуагъ. Чехием тызэкӏом Праги тыдэтыгъ. Праги мэфэ заулэр къыщыдгъэлъагъуи цӏыфхэр къакӏохэу. Ащ тыдэкӏи Франштадт иӏэу тыкӏуагъ зы хэгъэгум. Зы хэгъэгум кӏо тычъагъ, мэшӏокугэ тычъагъ сыхьатиплӏ горэм. Хэт къехыгъ. Ащи зы мэфэ плӏы горэм дэси, ащ тыкъыдэкӏи Рожнов иӏэу зы кой горэми тыкӏуи, ащи къыщыдгъэлъагъуи, джащ мафэхэр ыухи. Мыщ пщынаом сыд яужым къыпфыхэкӏыжьырэ? Пщынэ уео, джэгумэ уакӏо, ансамблым уапэлэжьыхьэ. Сыд къыпфэкӏырэ утхъэнэра, ау мыщ лъэпкъэу тызхэсхэми укъызэрэхагъэщытыра, уикультур дахэ, уипщынэ имэкъамэ дахэ. Тары мыщ къызигъэлъагъорэ мыщ фэшӏкӏэ сэ пщынэ сео. Япэрэ ары адыгэр дэхагъэ къэбгъэлъэгъоным нахь дахэ щыӏэп. Хэти ар пщынэр дэхагъэмэ ящыщ адыгэм игъусэу. Ари пшъхьэ къыдэщае ащи. Тэдэ кӏуагъэми пщынэ оӏомэ адыгэ зытӏысырэм едэӏущ сыт нахь кӏыпкӏэу хэтэп, е икъэукӏи дэхэт. Пщынэри игъус адыгэгъакӏэм. Хабзэм щыщ пщынэри. Пщынэ зысэӏорэм сэ къыздэгущыӏэ нахь седэӏурэп, сэӏу, къыздзыгохэр къысеӏох. Яшъуту хэбэшӏыкӏи пщынэр яфэдзу тикӏасэ нэмыкӏэ тэгъэӏу тэри, тэ нахь кӏэми ятэгъэӏу, ахэри къэтэджхи, ахэри еох. Яшъуту пщынэр дахэу хэт. Пщынэм уисабыйхэмэ ящыщ горэ тэӏагъа, ау тэ мы къыжьдэуцуи ахэмэ Тхьауегъэпсэу, тэ зы пщынао тфекъу унэм макъэ бэ ешӏыкӏ яӏуа, непэрэ сабыйхэр къыошӏэ. Сятэ еогъагъэу щыт. Адэкӏэ сятэ шыпхъу еуагъ пщынэ. Джащтэу бэу дэсыгъ къытхэшӏагъэхэуи. Ахэрэп сызикъудыигъэ сэ пщынэм. Ащыгъум тэ тыцӏыкӏунагъ цӏыкӏугъэ тшӏагъэп сыдэу. Джа къэсӏотагъэ илъэсипшӏ синыбжьэу джащыгъор ары къызежьагъэр сикӏэсэныгъэ мыстым. Мыр хэти къеошъунэу щыта, ау шъхьакӏэрэм ыгу къызеуагъэм фэдэу ипэкӏэ узеплъырэм дахэу къэӏогъэ нэмыкӏэ сыкъыригъэнэсыгъ сеонэу. Укъыригъэнэсыгъэу зыхъурэм япэ дэдэу пшӏэтэр диск зэбгъотыни, уиӏутымлэ илъыр иптэкъуни илъ купэр пщынэ закӏэу пшӏыни, уедэӏу, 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 пшъхьэ итӏысхьат мэкъамэ тэшъутэу гъэпсыгъ. Къебгъэӏотэу умышӏэу уишъхьэ имылъэу къыпфегъэӏотэп. Орэдыр тэшъутэу гъэпсыгъ, тэшъутэу щыт. Япэ дэдэу оӏуни, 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 узытэгукӏэрэ уиӏэпхъабэ ехын фай, кӏыкӏын файхэу о уизакъоу зыпшӏэрэм тӏуанэкӏэ садэжь укъэкӏот. Мыр сабыеу сэшӏэжьы, джа пщынэмэ къызэрапӏоу джэгум узыкӏорэм укъенэсыдба? Хэт орынэри мэхъу, зэкӏэри хъу, зыхэтыр тшӏэжьырэп, джащтэу джы горэм къеогъагъэу, пщынэ макъэ къеуагъэ дахэ нэмыкӏэ сыкъенэсӏи, Сыбгъэшӏэтба зысэӏом, мощтэу къытэгукӏи, мощтэу джар къысигъэшӏэгъагъ. Азэр ары. Ащ тыкъызтэнагъэм тыдэт, нахьыбэ хэдгъэхъуагъэп, тшӏэрэп ащ тыхэбгъэхъот. Зикӏасэр игнэпэ мары мо тӏэкӏум ансамблым тырэугигъэх, зы кӏэлэ цӏыкӏу горэ дэс пщынэ икӏасэ нэмыӏэгэ яунэ илъ рэчъыежьыны хъумэ егъэтӏылъыжьы, къэущыжьмэ къешти епыги щэсы, ошӏэба зыгохэр къыригъаӏохэу. Джа фэдэм удеӏэшъут. Анахь моу зыгорэ къакӏуи орэд сэӏо къысшӏодэхагъ пщынэ сеот пӏорэ джащтэу ракӏорэп. Уикӏасэу упылъэу шъуиунэ илъэу пщынэр. Азгъун джащтугэ нахь пшӏэт. Зэежьэу уежьэшъутэп тары уздэгукӏэтэ лъэу мыщ мыщ лъэу иӏоф пшӏэрэп удрэм иӏоф умышӏэу. Нысащэхэмкӏэ кӏалэхэр пщынаохэр хэсэшӏыкӏых еорагъохэр мыстхэмэ къакӏо сэӏуи сыкъеджи къытэсэгъэуцуи. Мо къысэт сыхьат плӏанэ горэм къеуи тегъэплъ. Рэукӏытэ къэукӏытэжьы къеу сэӏуи сэгъэуцухи къеу. Джа фэдэ заулэ къыдэкӏыгъ коим игнэпэ нысащэхэри яшӏых. Ар щтэ тэ тео зэптышъутэп зыгорэм ригъэхъун фай. Тэрэз. Зедгъэшӏахэри къыстэчыжьыгъэх. Хагъэхъожьыгъ. Сегъэтхъэжьы, сагъэтхъэжьы, о кӏа еох пщынэм дахэу. Хабзэмкӏэ нахь дахэмэ ащыщ ӏазэт горэ щыӏэ зыхъурэм иӏашэу зырилажьэрэ ошӏэба, Ептыт о лӏыгъэкӏэ зытэбгъан сэ мыр сшӏыт сгъэхъут пӏони лӏыгъэкӏэ улъежьэтэп. Ау ӏазэтым ети иӏоф игъэцэкӏэнэу ешӏэ. Арарти сэри пщынэ лӏыгъэкӏэ сео сӏотэп. Пщынэр пщынаом естыт, къосэты, оры апа. Зыгорэ бгъаси о нахь ӏазэу зымыхъурэм ухъоджэ дэгъоп. Ары, ары. Хъоджэ дэгъу хъумэ о нахь ӏазэу рэхъумэ ухъоджэ дэгъугъ. Ар къызэрапӏорэр лъэшэу сигуап. Мары непэ дахэуи уитхыдэ, уигъэшӏэ тхыдэ къэтфэпӏотагъ, узхэтыри къызэтэбгъэшӏагъ, тафэдэуи пщынэри зэхэпщэгъи зэхэбгъэхьагъ. Зышӏу тхьауегъэпсэу Къосэгъу Саусэр. Опсэу, Айбек. Опсэужь. Мары ащ хэтэу ящэнэрэ пикэ типщынаохэр зыфатӏорэ программэр къэтыухыгъ. Тхьэм иӏомэ, тапэкӏэ ди яплӏэнэрэ пикэри къыкӏэдгъэкӏыни шъодгъэлъэгъут. Шъукъэтлъыхъуи тыкъэжъугъэт Фейсбукымкӏи 43 Керат Today зицӏэ тхьампэр ары. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу, тхьауегъэпсэу шъукъызэрэтэплъыгъэмкӏэ шъуимэфэшӏу.